Madam, misie, bonswar. Mo retrouv ou avek plezir zordi. A la une nou zournal, fin some G20 dan New Delhi. Sa gran randevou la ti osi lokazion pou enn seri rankont bilateral pou Premie Minis morisien avek plizier lider mondial. Sistem finansman lasante dan Moris site kouma enn referans par reprezantan lasante piblik Linion Afrikenn. Sa size la pou zisteman o sant trwa zour diskision, model morisien pou servi dan lezot pei osi. Forum konsiltatif nasional lor ladrog inn lanse zordi. Bann reprezantan minister, ONG ek lasosiete sivil pou zwenn pou trouv bann mwayin pli efikas pou kapav lit kont ladrog. Nou pou koz osi lor noni, bann resers dan Moris inn amenn a transformasion lagrin noni pou fer delwil. So premie itilizasion li dan lindistri kosmetik, dekouvert dan nou zournal. Ek tranblemandeter dan Marok, enn nouvo bilan fer eta preske 2500 mor. Bann resers pe kontigne sa lindi la pou retrouv bann sirvivan. Ek zordi, se enn tris aniverser enn trazedi ki finn mark lemond ena 22 an de sa, bann atanta le 11 septam. Some G20 inn termine yer dan New Delhi, enn randevou pou 20 pli gran pwisans mondial ki finn osi trouv partisipasion Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth, ki ti invite spesial Premie Minis indien Narendra Modi. Premie Minis morisien inn intervenir lor prinsipal tem sa lane la, swa sanzman klimatik. Sa deplasman la finn osi permet a Pravind Kumar Jugnauth antretenir li avek plizier lider mondial, parmi Narendra Modi, Rishi Sunak ek Emmanuel Macron. Nou revinn lor sa bann rankont la. Deplasman dan Lenn delegasion morisienn finn permet evok kooperasion rezional ek internasional. Sign lamitie ek fraternite ki ena ant Lenn ek Moris, Premie Minis Narendra Modi finn swazir zwenn so omolog morisien Pravind Kumar Jugnauth an premie pandan bann reynion bilateral vandredi dernie. Finn kestion bann size dintere komin, kouma devlopman avenir dan sekter finansie ek kolaborasion dan domenn spasial. Soutien Lenn lor dosie Chagos finn osi evoke. Zisteman, souvrennte Moris lor larsipel Chagos ti enn bann prinsipal pwin ki finn aborde pandan rankont samdi avek Premie Minis britanik Rishi Sunak. Toulede sef gouvernman finn notaman abord bann negosiasion ankour lor sa dosie la. Zot finn konvenir pou zwenn anouvo prosennman. Dan New Delhi touzour, Pravind Kumar Jugnauth finn osi zwenn prezidan franse Emmanuel Macron. Li ti enn parmi bann nonbre dirizan mondial ki ti fer deplasman dan lakapital indienn pou some G20. Enn rankont amikal ek kordial. Pandan bann reynion bilateral, Premie Minis finn osi evok kestion bann lenerzi renouvlab. Sa ti enn bann pwin ki finn diskite pandan reynion avek Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, prezidan Emira Arab Ini. Avek prezidan Yoon Suk Yeol depi Kore di Sid, bann diskision finn tous lor bann aveni kooperasion ek bann proze kot Moris kapav benefisie lexpertiz koreenn. Some G20 touzour, Premie Minis britanik Rishi Sunak inn poste enn video lor so partisipasion a sa randevou mondial la e ki'nn soulign nesesite travay avek bann partner dan lemond pou fer fas a bann defi. Global issues matter. Dan video ki li finn poste lor so paz Facebook, Premie Minis Angle dir ki bann problem mondial tous tou dimoun. Rishi Sunak finn evok bann lefe devastater COVID-19 ek linpak linvazion ris dan Likrenn, ek li finn kritik o pasaz labsans Vladimir Poutine dan some G20. Provided a lifeline for millions. Premie Minis britanik finn pibliye osi bann zimaz so bann rankont dan kad some G20, parmi rankont avek so omolog morisien Pravind Kumar Jugnauth. And strengthening our international relationships. Pou Rishi Sunak, li inportan travay avek tou bann alie pou fer fas a bann defi mondial. Sistem finansman lasante dan Moris, li site kouma enn referans par reprezantan lasante piblik Linion Afrikenn. Pandan lansman zordi dialog nasional lor sa size la dan Balaklava ziska le 13 septam, bann reprezantan Minister Lasante, Sekretarya SADC, Fon Mondial, sekter prive ek lasosiete sivil pou examinn bann reform dan sistem lasante Moris. Sa pou replike dan bann lezot pei larezion. Finansman, li enn pilie mazer sistem de sante. Leta, bann organizasion partner permanan kouma SADC, Linion Afrikenn, Fon Mondial, entre autres, sosiete sivil e sekter prive, zot bann prinsipal akter sa sistem la. Kolaborasion sa bann diferan partner la, li donk inportan pou lamiz an ev bann stratezi nasional de finansman de lasante, d'où lateni sa dialog nasional la. Lobzektif ki l'OMS ena, nou finn depas sa tre, tre lwin. E mem lobzektif linternasional, kouma nou pou nou ariv seki nou apel le Universal Health Coverage, nou bien an avan. Deza, le Global Fund, li dir nou koumsa ki li ti siport nou kan nou ti ena pou fer le konba kont sida. E mintnan, se noumem ki pran sarz 80% nou finansman. E tou sa, zot gete kouma dan lepei pe ale, dan lansam avek so devlopman ekonomik e so devlopman lor resours imenn. Sa dialog nasional la, li pou servi de platform pou partaz bann experyans e bann meyer pratik. Deza, sistem lasante morisien, li site kouma enn model de reisit. Si nous ne disposons pas de financement adéquat, il est impossible d'avoir un système de santé fort et résilient. Et je dois vous dire qu'en ma qualité de représentant de la Commission de l'Union africaine, on doit quand même voir une référence comme Maurice pour les autres pays, les autres pays de SADC, les autres pays de l'océan Indien et pourquoi pas les autres pays de l'Afrique. Bann diskision ki eselone lor trwa zour, ki pou debous lor enn sistem pli efikas par rapor o finansman de lasante a Moris e ki pou servi kouma model dan bann lezot pei. Forum konsiltatif nasional lor ladrog inn lanse zordi par National Drug Secretariat ki oper anba biro Premie Minis. Pandan trwa zour, bann reprezantan minister, ONG ek lasosiete sivil pou zwenn pou trouv bann mwayin pli efikas pou kapav lit kont ladrog ek fer fron komin kont sa fleo la dan Moris. Zot pou osi examinn laspe prevansion. Selon bann statistik, bann ladrog ki pli konsome, se kanabis, leroinn ek ladrog sintetik. Sa forum konsiltatif nasional la, organize par National Drug Secretariat, finn dabor fer enn eta de lie konsernan letandi de fleo ladrog dan pei. Bann done konpile par sa lorganism la, zot interpele. Bann stipefian ki pli konsome, se kanabis, eroinn ek bann ladrog sintetik. Trans daz ki pli konserne par toksikomani, li sitie ant 18 ek 39 an. Ek nonb bann madam ki konsom ladrog finn ogmante de manier signifikatif ofil bann lane. Nou bizin pran konsians ki nou ena enn problem de drog, se enn realite. E nou ena boukou bann program, bann intervansion ki pe fer, me li extreman inportan pou revwar detanzantan, e se dan sa loptik la ki nou la, par rapor a la tematik de prevansion. Nou ena bann partner aktiel, me nou ena bann partner potansiel osi, ki si zot tou donn koudme ansam, mo panse nou kapav fer enn bon travay. Lokazion pou bann partisipan, zot tou angaze dan enn manier ou dan enn lot dan lalit kont sa fleo la, pou partaz zot veki, pou kapav idantifie bann mwayin ki pli apropriye pou konbat ladrog. Mo trouv enn bon inisiativ parski vremem nou ena enn irzans dan nou pei. Bien souvan, kapav enn paran li pa kone kouma pou deal avek sa, e donk ver ki li ale, kouma li pou ale, kouma li pou fer avek so zanfan, kouma limem li pou fer prevansion dan so lakaz. Donk tousala, se enn gro travay ki nou bizin fer ansam. A not nivo, dan nou lasosiasion, nou pe fer sa ki apel lapros kominoter. Nou al dan enn direksion kot nou pou kapav gagn rezilta, travay ar zanfan, zenn, paran e ot, e tou lakominote inplike. Ladrog, enn zafer ki konsern tou lemonn, tou dimoun dan lasosiete. E nou fek fer bann aktivite sportif pou bann zenn, e la nou pou ena bann lezot aktivite ankor ki nou pou fer kont ladrog. Sa forum konsiltatif nasional la ki pe reyinir bann reprezantan de bann ONG ek sosiete sivil, li pe fer lor trwa zour. Retonbe sa atelie la pou pran an konsiderasion pou ranplas National Drug Control Master Plan ki pe ariv a term sa lane la. Ek zisteman, l'ADSU inn prosed enn sezi ladrog sa wikenn la, 176 gram leroinn ek 92 gram ladrog sintetik, enn valer plis ki 3 milion roupi inn dekouver kot enn abitan Port Louis. Trwa dimoun inn arete, de an detansion ek trwaziem la inn admet lopital. Nou al aster la a la dekouvert Morinda citrifolia, koni kom noni. Sa frwi la ti ankor inkoni lor marse oksidantal ena kelke zane. Pourtan, noni fer parti lamedsinn tradisionel de bann pei ki trouv dan Losean Pasifik ek Losean Indien depi plizier siek. Servi noni pou tret douler ek inflamasion. Dan Moris, Dokter Vidouchi Nirgen pe zisteman chapot enn proze pou valoriz bann prodwi a baz de noni, par exanp, extraksion de lwil noni an kolaborasion avek bann antrepriz lokal, enn proze resers ki finanse par Mauritius Research and Innovation Council. Dan enn film franse ki ti sorti an 2019, ti sirnom li Fruit de l'espoir, Morinda citrifolia, li osi koni kom noni, e li ena bann nonbre bienfe pou lasante. Sa frwi la, li pous lor enn gran pie ki kapav al ziska 6 met longer. E so premie rapor, li dan lespas 2 zan. Bann molekil ki sa frwi la ena finn servi pou fer bann prodwi farmasetik e kosmetik, an rezon de bann diver propriete terapetik ki li ena. Dan Moris, Dokter Vidouchi Nirghin, li interes dan delwil de grenn de noni. Enn delwil ki ranpli ar asid gra insatire e bann antioksidan. Li ena osi bann propriete anti-inflamatwar ki kapav ed soulaz bann douler kronik. Sa prodwi la, li ena osi potansiel ed a ralantir vieyisman e geri kanser, diabet e lipertansion, entre autres. Prodwir plizier prodwi kom ji de noni, te de noni, et cetera. E li ena boukou de dese ki vini di a la prodiksion de se prodwi, notaman bann lagrin de noni. Nou ti bizin valoriz nou lwil de noni prodwi lokalman. Alor, nou esey trouv enn metod pou extrer sa lwil la. Nou karakteriz lwil la. Seki interesan, nou trouve ki li bien ris an bann asid gra monoinsatire. E osi, nou ti prodwir enn prototip de krem, parski li kapav ena boukou de propriete antioksidan ki anpes le vieyisman, e osi li kapav anpes linflamasion de lapo. Sa proze la, li pe viz donn linportans bann antrepriz lokal ki angaz zot dan prodiksion e komersializasion de enn nouvo gam de bann prodwi a baz de noni, enn proze ki finn finanse par le MRIC, Mauritius Research and Innovation Council. Ou pe swiv nou zournal an kreol, mo retrouv ou apre enn poz piblisiter. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, de par lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Nou koz aster la tranbleman de ter dan Marok, enn nouvo bilan fer eta 2497 mor. Bann resers pe kontigne sa lindi la pou retrouv bann sirvivan parmi bann dekonb. Marok finn aksepte led kat pei pou anvoy bann lekip resers ek sovtaz, Lespagn, Grann Bretagn, Qatar ek Emira Arab Ini. Marok inn anonse ki linn reponn favorableman a led kat pei pou anvoy bann lekip resers ek sovtaz, setadir Lespagn, Grann Bretagn, Qatar ek Emira Arab Ini. Boukou lezot leta inn dir ki zot osi zot pre pou anvoy sekour. Antretan, solidarite pe organize dan Marrakech, kot boukou abitan pe al dan lopital pou fer don zot disan pou bann viktim. Sekouris, volonter, bann manm fors arme pe travay de zot kote pou retrouv bann sirvivan ek extrer lekor depi bann dekonb. Sa pe arive sirtou dan bann vilaz provins Al Haouz, kot ti ena episant sa seism la. Bann otorite marokenn pe osi travay pou fourni enn lasistans a enn santenn sanzabri. Minister Ledikasion marokin inn dir ki omwin 530 lekol ek 55 interna finn andomaze par tranblemandeter. Li'nn anonse ki pa pou ena lekol dan bann lokalite ki finn plis touse par tranblemandeter apartir sa lindi la, omwin 42 kominn konserne. Dan Moris, enn hotline 405 25 76 operasionel dan Minister Zafer Etranzer apartir sa lindi la pou aport enn asistans konsiler a bann resortisan morisien ki dan difikilte. Zot osi kapav pran kontak avek lanbasad Moris dan Lezip. Pandan de zour, enn vintenn delege afrikenn reflesi lor bann mekanism ki'nn met anplas par Linion Afrikenn pou mintenir lape ek sekirite dan larezion, enn inisiativ Konsey Ekonomik, Sosial ek Kiltirel Linion Afrikenn ki baze prinsipalman lor dialog ant bann Eta manm. Se katriem reynion ki finn organize dan enn an par Konsey Ekonomik, Sosial e Kiltirel Linion Afrikenn dan Moris. Li ti baze lor oriantasion ek dialog parmi bann pei manm pou promouvwar lape ek sekirite dan larezion, alor ki kontinan Lafrik li fer fas a plizier bann defi ki menas so sekirite. Various tools on peace, security. Nou finn devlop plizier mekanism lor lape ek sekirite, ek nou swete ki lasosiete sivil ek bann lider de bann Leta manm, zot kone kouma pou kapav servi sa. Nou pans pou fer li, Moris ki fer, parski Moris se parmi bann pei ki pli peaceful an Afrik. Donk, sete sirtou pou fer Lafrik aprann leson Moris. Kouma, mem avek nou diferans, nou pe kapav viv anpe, nou pe kapav res anpe. Donk, sa, sete linisiativ ki nou ti koumanse an 2022. Lobzektif sa rankont la ti prinsipalman met anplas enn roadmap pou ranforsi kolaborasion parmi bann lazans ki lager pou mintenir sekirite an Afrik. Nou interes nou asterla a bann zavoka, enn frwi ki an grann demann dan lemond antie. Moris ena 90 ektar later kot pe fer kiltir zavoka avek enn prodiksion ki atenn 50 000 tonn par an. Plizier marse pe interese pou inport nou zavoka ek pe bizin ogmant prodiksion lokal. 25 nouvo planter inn anrezistre zot opre FAREI. Bann zavokatie zot pe fleri an se moman dan Moris. Sa bann zarb la pou raport bann frwi dan le prosenn semenn. Dan Moris, kiltir zavoka li okip enn siperfisi total de 90 ektar. Ena plizier variete ek zot sorti depi Lamerik, Nouvel Zeland, Lafrik disid ek Malezi. FAREI finn note ki bann Morisien zot bien interese pou plant zavoka. Sa frwi la, li an grann demann dan lemond antie an rezon so bann bienfe pou lasante. So laser kontenir boukou mineral kouma fer, kwiv ek potasiom. O nivo FAREI, nou trouve osi ki ena bann zavoka ki tre prize. Alor, ki nou fer, nou koumans amenn sa bann nouvo variete la. Apartir sa bann plantasion la, nou pe donn bann dimoun bann grefon depi sa bann plan la. E osi, bann plan ki nou'nn amene depi deor, ki nou'nn fer grefe, nou pe partaz avek, kan nou dir partaz, se nou pe fer bann verze etablir, setadir bann planter ki anvi fer zot verze, zot koumans vinn pran sa bann plan la depi kot nou, pou zot etabli zot verze. E sa dernie 3 an la, nou finn gagn enn vintenn de nouvo verze ki'nn koumans monte. A note ki Moris, li prodwir anviron 50 tonn zavoka sak lane e ki plizier pei Lerop zot interese pou inport sa frwi la. Enn kominike Lasanble Nasional, Committee of Selection inn zwenn sa lindi 11 septam la, osize enn post vakan osin Public Accounts Committee. Li ti prezide par Speaker Sooroojdev Phokeer. Committee of Selection inn nom depite Mohammad Salim Abbas Mahmood pou servi antan ki manm Public Accounts Committee. Sa lindi 11 septam 2023 la, bann New Yorkais pe komemor 22em aniverser bann atanta ki finn frap Lamerik an 2001. Parmi 2753 dimoun ki finn desede dan sa bann atak de tour zimel World Trade Center la, ena se zour, li res a se zour enn de pli mertrier de listwar. Ena zis 1649 dimoun ki finn kapav idantifie. De nouvo viktim inn reysi idantifie 22 an apre sa latanta la. Bann res enn misie ek enn madam ki finn mor dan sa latak la finn idantifie gras a zot ADN ek enn nouvo teknolozi ki servi par larme amerikenn. Nou get ansam nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, enn antisiklonn preske o sid de Mascareignes pe mintenir enn kouran der modere lor nou rezion. Ena bann niaz ki asosie enn feb lign instabilite ki pou inflians letan lokal apartir zordi aswar. Pou ena zoli letan pandan lasware, bann peryod niazez inn prevwar aswar ek demin matin avek bann ti lapli, prinsipalman a lest, o sid ek lor plato santral. Tanperatir pou al ziska 22 degre lor lakot ek pou ena bann lapli okazionel lor bann oter dan lapremidi demin. Divan pou soufle 20 kilomet par er avek bann laoul 2 met 50, bann sorti an ot mer zot dekonseye. Kouser di soley finn prevwar 18 er 3 ek demin matin, leve di soley finn prevwar 6 er 8. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek la MBC.